Osainggo pandai mama tuli baco membana yatim ka mama mandanga kato dari yatim. Ola berang mama badan yatim la berang tuangku tigo lari maalun gai kok la berang mirama tonyo bantu sago sonsong bulunyo bantu saga nai ampadu kata lingo tasingwang karuntung miang talajang hati nambalado. Oda ngala diang buyong yatim le jale urang nambah sekolah. Oh adola mandi jo bapaknya sadangkan badanang dak bamandi bapak indak bamandi indak sekolah. Siala anak sialang tinggalnya dake silangkara. Bulie nak jalan ke kotonyo. Kok dusa nak nandi rantau urang. Bukalah YouTube Sinar Padang Official, batamu Yusril Asmara, bulie bagalak-galak gitu bersama. Ayo jangan lupa ya, buka YouTube Sinar Padang Official. Allah di dalam anak kotor. Oh tumbuhlah malang di dalam anak kotor. Adalah pamatang larang jauh dake latsangawa adalah pamatang larang jauh oh dake oh kitolak kamu mulai olah baca lari toi
salah dianya olah kanan labanai ora bana larang jauh dia la jangan siala pulang bakudo jatuh daun di tepi sawah. Oh kita kamulai bakaba bacarito kok salahnya kanan bana. Silara jo batang mulai panjang jalannya bio-bio olah tacaca jangwi kalantai asa di duya salaju sialanya pulang mengaji di lereng Tanjung Kambang lah bunga dalam rimbo madang lah tumbuh tepi jalan onan kabanan di karang kini to bilang kejadian di daerah Lubuk Basuh ngapo namo judul curito ganja batu oh menjadi lain tanah kita bilangnya carita nangko disabui asa samulanya oh di tampe kejadian terjadi di Lubuk Basuh. Oh dibilang nama pelakunya kalau sejarah pada ulunya oh ada seorang anak yatim pajatu yatim piatu dari kete indak bamande dari kete indak bapak. Oh siapa nama bapaknya bapak banamo Marakarma siela nama mandenyo anak laye ayah meninggal anak ado mandenyo mati
Osia ko galajo namonyo banamo buyuang yatim karma Obana monyo buyuang yatim karma dari kete paijo mama siako namo mama inyo banamo tuangku tigolare kalau tuangku tigo lare inyo mamaci lare nanti go hari kare bulalang kare tumpak nagari sakete tu ko hitam katonyo hitam ko putih katonyo putih ba itu kare mama yatim. Oh tumpak di badan yatim karma dari kete pai jo mama oh tinggal jo mama jo mintu Oh dibilangnya badan diri mamanya adolo baranak cie siako namo anak mama. Oh anak mamanya perempuan karano anak perempuan siako galajo namonyo banamo pie Yuliati Tuhan. Oh banamu pie Yuliati oh tumpak di badan Yul tadi samo gadang banayo yatim dak barado baranang gadang ba itu orang nambah duo oh indah disiko di palamo abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan. Oh yatim bertambah gadang juo tando-tando yatim lah gadang lah bisa ku balo jawi Oh lah bisa ku balo jawi pagi-pagi yatim ku balo sadangnya yatim baku balo oh awak sadang ku balo jawi nampak kawan pai sekolah nan samo gadang jo awak labi sekolah kasadonyo di sinan yatim bamanuang mangako ambo nak sekolah Tuhan. Oh mengaku ambo anak sekolah itu dek yatim nan tekana bamanuang sedang kubalo ala niat dalam hati. Oh kok babalik kubalo jawi kok sampai di tampik mama awak kaban pado mama awak bakanda basikola pai. Oh hari bertambah petang jo petang bajawe dengan sanjo nan sanjo sejeranjo itu babalik buyuang yatim karma dek babalik dari kubalo jawi lah masuk ke kandangnya api lai duit dalam kandang yatim manurui olah badan lama Oh
datanglah yatim nake mama nan sadang duduk bana. Sadang duduk di kursi tiba buyang yatim karma Satonya tiba yatim karma di sinan yatim mengece onde mama dengan bana ampun beribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kebasaran mama. Katori yang kato talompe mama kato takui kato nak sampai mama nambana kato bakaban tumpak di badan diri ambo nan samo mama gadang yo yatim yo mama ala sekolah mama kasadonyo mangako yatim nak sekolah saran mama yatim sekolah sainggo pandai mama tuli baco Tuhan. Sainggo pandai mama tuli baco membana yatim ka mama mandanga kato dari yatim. Olah berang mama badan yatim lah berang tuangku tigo lari maalun gai kok lah berang mirah matonyo bantu sago sonsong bulunyo bantu saga naik ampadu kata lingo tasingwang karuntung miang talajang hati nambalado. Oda ngala diang buyong yatim lejale urang nambah sekolah. Adola mandi jo bapaknya sedangkan badanang dak bamandi bapak indak bamandi indak sekolah pulo nambah minta yuange. Sekolah pulau yang nambah minta ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu menangi buyuang yatim karma. Honde mama dangabana yo mama indak tadaga mama sekolah tinggi do mama indak baniat sekolah lamo-lamo. Sainggo pandai mama tuli baco kok lah pandai manuli jo membaco biawa indak sekolah mama. Mandanga kato kamanakan ajawe pajawa pentuangku tigo lari. Odangala diang buyong yatim badanang jan mengecek juo meko motalo jo tungke koyong Beko motalo yang nyotung keko mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang dek yatim tekui ke mama barangke yatim dari tempe mama nyupai ke bilik dalam. Satu tiba di dalam bilik ya pak pintunya kunci dari dalam pak. Honyo ambil bantal tangi siala tangi badan yatim kok doa ya jo mande indak marah seidoma badan yatim
tak merasai do pada yatim itu dalam tanginya disinan kalau dipandang sedang menangi nangi juo menangi di dalam bilik menangi tak isa yo pak. Oh aye mato badarai-darai mau jelak be aye mato yo pak sedang menangi dalam bilik. Oh tinggalan yatim sedang menangi to bilang mama sedang duduk nyo panggil anaknya tadi nambah nama Upie Yuliati Tuhan. Oh ala kato tuangku tiga lari nak kandung Upie Yuliati tarik kuranji dalam lubuk kaili mangko babandan. Oh agak kemari lah nak Yuli duduk ado kato na ayah sampaikan Tuhan. Oh mandanga kato dari ayah lah datang badan Yuliati setelah datang badan Yul onde ayah dengan bana sebab ambo dipanggil. Oh apa sebab Yul diimbau mandanga kato lah dari anak nak kandung Upie Yuliati mangkonyo Yuli lah ayah panggil mangkonyo Yuli lah ayah imbau dengan bana lah kato ayah. Honan samo nak gadang yo Yuli ala sekolah kasadonyo barisu Yuli di sarana Oh barisu Yuli nak di saran ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu di sinan kalau kau dipandang. Oh indah to bilang lamo bana bakato badan Yuliati onde ayah dangakan bana. Oh kami baduo ya samo gadang mangakok seorang basaran ba ada yatim ndak sekolah ya. Oh mangada yatim ya nak sekolah ba itu kato badan anak mandanga kato dari anak bekato tuangku tiga lari onde nak kandung Yulina tumpak di badan yatim karmainyo ndak bisa ba sekolahnya untuk kubalo jawi ba itu kato badan Oba itu kata badan ayah mandanga kata rupa itu. Oh jawaban badan iulonde ayah dangakan mana. Oh jan merang ayah kayuli jan bangi kabake amo kalau daya tim nak sekolah biala yuli perai pulo. Nak samo pandai ya keduanya nak samo bodoh keduanya ya. Menanga kato dari anak lamu temanung tiga lari di sinan kalau dipandang jawaban badan ayah nak kandung Upie Yuliati danga kato dari ayah.
Oh kalau iyo pie sabantu itu kaban kabuyong yatim karma barisu samo diantan disaran pai sekolah. Oh tapi bajanji nyojo ambo kok la tamat sekolah dasar jan bakanda nak menyambung pie. Jangan makan namanya buang baik itu kalau dipandang-mandang kato-kato ayah nak tabado sanang hati Yuli nyopai dake yatim karma nyoimbau ke dalam bilik. Satu tiba di pintu bilik tadang yatim menangi bangecek badan Yuli hati onde udah sayang Yul bukaan pintu bilik dalam iko mayuli madai. Oh adik udah yaudah. Oh jangan udah menangi juga. Oh buka le pintu bilik dalam yaudah. Mandang kato pae dari Yuli tak buka pintu bilik dalam akabadik kato siatim yopa honde dakan ruang yatim karma oh udai sayang yo Yuli barisu ada sama obat sekolah nyuantan yoda. Oh awak dia ya yoda nyuantan di mama udah nyosaran kita sekolah deh keduanya Tuhan. Oke to sekolah mana kaduonyo mandang kato Yuli hati awak jale sayang ke kakak ko inyo yatim coy tujuonyo ambil tangan Yuli hati apa honde dia kandung Yul dia yo dia terima kasih dia banyak-banyak yo Yul. Kondak Yul dia menolong udah dia. Kondak Yuli membantu udah Yuli. Oh mungkin indah do udah sekolah alamat bodoh. Oh salamonyo yo Yuli yatim menangis lambe-lambe Tuhan. Oh yatim menangi lambe-lambe bakato badan Yuli hati udah sayang Yul jangan menangi udah lea mana ada Yul kau udah jangan menangi terlabih-labih. Menang kato badan Yuli onde dia kandung Yul dia di malu udah nak menangi Yul. Oh tekan-tekan dia ayah jomande yo dia tabayang-bayang bapak jomande yo dia kok tandoa-doa ya udah Yule kok tandoa do jua ya jomande indah merasai bentuk iko de udah indah memande mangko macam. Oh cobaan datang ya Yul mendatangi badan yatim nyepak. Oh jawaban badan Yuli hati onde udah dengan bana selagi Yuli adojo sekolah udah tetap tarui dai. Oh sekolah udah tetap taruh indah ado roda kabaranti nyoba itu kato Yuli hati na malam semalam itu
ala latih dosa rumahnya sekalo lalu hari siang tando-tando hari kasiang badara badarum darum bunyi tami yang rambalari tasingkok bentuknya amun nampi katabi matahari nem pagi sepagi itu ala sudah mandi ganti baju. Sudah mandi ganti pakaian lah sudah pakai baju elok nanaya ba itu pulo kabarangke kagaduang sekolah mantan kamanakan nyo anaknyo. O maalun gae tigo lare awak rio mamaci lare nanti go bajalan ninyo batigo maalun badannya tadi maalun tuangku tigo lare sadang bajalan kok dipandang. O tumpak nagari sakete turang tahu di badan liau kok pamane sangat pamane pamberang sangat pamerang ba itu kalau dipandang sadang bajalan badan ninyo batigo nan cie badan diri anak. Onan seorang kemanakannya bajalan badannya tadi pajalanan adola banamo pajalanannya ado banamo na banamo la silakan lulu pada pai suru inan labi ba itu kalau dipandang serupa bayang lah bayang nabi samui tapi jala tak mati alu talantung patatigo. O alu talantuang patatigo gajah talajang tunggang balik ba itu inyo kok bajalan di sinan kalau dipandang ndak guna do to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana latibu di gadung sekolah saran anak jo kamanakan guru banyak tahu di liau kepala sekolah tahu juo ndak pandai mengecek banyak. O tumpak de anak jo kamanakan lah ditarimo kaduonyo barisuk bulie basikola pa O barisuknya bulie basikola di sinan kalau kau dipandang maalun buyung yatim tadi. O sadang jalan mama mengecek dangala yang buyung yatim karanu angala kat sekolah dan sampai jawi ndak makan dan sampai rumpui ndak ang sabi kok sempat mati jawi kalaparan nambo pabun tak bayang-bayang. O ambo pasingke yang umur ya ambo bunuh mati yang jo tungke ko ba itu kato badan mama menjawe yatim sambil jalan percayolah badan diri mama. O nanjawi ndak kelaparan nanjawi tetap ambo lagi makan dan ambo tetap bersikolah nanjawi ba itu juo bandanga kato kamanakan lasanang hati badan mama. O inyo bajalan tarui juo marah pulang ke rumahnya ndak lama inyo di jalan sampai ke rumah ketigonyo pa O sampai ke rumah ketiganya latih boynya di rumah nanari sari tua biarinya baganti hari tiba di hari barisuknya lah mulai yatim bersekolah. O dua jauh pie Yuliati indak di sekolah di palamo di dalam minyo sekolah tumpak di badan yatim tadi kok yatim pai sekolah saelok-eloknya baju. O saelok-elok Sarawak gak cie batumbuk juo pai.
gacie batumbok juo ba itu nasib badan yatim ndak guna to bilang-bilang lamo. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, nabi pakan baganti bulan, nabi bulan baganti tahun, setahun jo 2 tahun lah masuk tahun nang ketiga. Olah tiba tahun nang kampe duduk di bangku sekolah ampe sedang dalam sekolah dasar pae. Oh dicalik dalam sekolah dasar tiap tahun naik sekolah dipandang isi lapornya dicalik ponten badan yatim. Oh memang yo hebat utak yatim. Ndak ada bangkoan mangko 7 indak basuo 8 9 isi lapor ba itu hebat. Oh yatim karma pa Oba itu hebat yatim karma utak namu pikiran lanjui guru bisa yang kasadonyo. Oh guru bisa yang make yatim tandanya guru kok sayang koknya suruh membeli rokok labinya untuk yatim karma. Aku balo jawinya tarwi juo kok tiba di hari minggu dulu seorang yatim kubalo kini barampe jo baranam kawan-kawan banyak menolong. Oh di malo kawan tak menolong nyoba raja sambil kubalo. Oh ado bana kelebihan dari badan yatim di urang dak dapet di nyo dapet urang dak tahu yatim tahu pae. Oh orang tak tahu doa yatim tahu nak guna to bilang lamo abi hari baganti hari sekolah lai tarwi juo. Olah tamat dari sekolah dasar nalapor sudah diterima ijazah sudah di tangannya babalik ke tampe mama Ariado pukul 3 sanjo Ariado pukul 3 patang kamandake ke pukul ampe tiba lah badan yatim karma. Oh satolah tiba dake mama nyo hadapi mama sekali duduklah yatim dake mama. Onde mama ampuni ambo iko malapor jo ijazah kambang lah mama lapor ambo kambang lah mama ijazahmu. Oh mandang kato dari yatim baru bakato badan mama. Oh ndak paralu lapor mo kambang ndak paralu ijazah kamboli tujuan badan nang ngambo tahu yang tujuan badana ngambo tahu dangala diang yatim karma kalau kau untuk yang bersikolah kok kamanya muang ke SMP ndak ada cerita lain.
O bao lalapor jo ijazah ang bao kabilik dalam bekombo bunuang ate rumah bekombo talo jo tungkeko honda ado bau taang ndak ba mama ndak ba bana la jale ayah ndak ado gadang sayo buadanang muju bahkan ndak pulo nak sekolah yo ngei. Oh bahkan nak pulau nak sekolah ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu mandanga kato mama yo pa ho manangi buyung yatim karma ari batambah sanyo juo anggaran puku 6 sanyo kamanjawe ke puku 7 ho ala kato tangi badan yatim onde mama dengan bana ho mambana mama ambo ka mama saran juo basikola sainggo tamat mama ho di SMP. Sainggo tamat mama di SMP membana boka mama saran yo mama bersikolah mandanga kato rupo itu yo pa hola berang mama badaninyo nyo ambil sebuah tungkek manau tungkek talata di sampingnya kanyo talo buyuang yatim karma pae. Kanyo talo buyuang yatim karma barang kelang dari hadapan ambo beko mbo bunuh mati-mati mbo bunuang beko di ate rumah ho mencali mama kamambae nyo ambil lapor jo ijazah nyo masuk ke bilik dalam ho sadang tiba di dalam bilik ya pak menangi buyuang yatim karma ya mak Hota barang bayang ayah jumandi marasai bana badanamu marasai bana badanawa kok tando ado bapak kok tando ayah nyuado Hosarato mande badanamu indak sensaro bantu iko tantunya dape yo ya hobasikola ya Tantunya dapat ya basikola ba itu kata badaninyo menangi taisa-isa sedang menangi dalam bilik ya pak. Oh dibilang anak mama yatim nambah namung pi Yuliati lah balik lo dari sekolah nyo hadapi ayah sedang duduk. Honde ayah dengan mana ala kok pulang udambo ala dah balik udah yatim ya ala kok pulang ya ada yatim karma mandanga kato rupo itu berang sekali badan ayah kok yatim piek memanglah balik memanglah pulang yatim karma tapi nyo tiba di rumah bahkan ndak juo nak sekolah oh bahkan ndak juo nak menyambung kan ndak masuk lo ke SMP mangko dia mau kanai berang ko ndak laki yatim barangke mungkin lah mati kanai tungke na Oh mungkinlah mati akan tungke ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang oh agak sajo di badaninyo agak sajo di badannya upi Yuliati jawab pan kayanyo
Onde ayah dengan bana dengan de ayah elo-elo kok baniat juaya menyaran Yuli yo ya. Kok baniat juo Yuli nak menyambung tepat soda yatim di saran. Kok sempat udah nak sekolah bialai Yuli yo ya. Perai pulo ya. Bialayul perai pulo menanga kato dari anak nak tabado pane badanaya lamu taman wong tuangku tigo lari odang alapi elo kaban bana kasih yatim kok lah tamat dari SMP jan kanak sekolah juo bekom boda biat rumah baitu kato. Oh badanaya pa Beko moda bienyo ate rumah ba itu kato badana ya. Omandanga kato rupo itu nak tabadosa nang ati Yuli pa sanang banati siul di sinan kalau kok dipandang dak guno to etong lamo dak guno dibilang lamo bana lah datang upie Yuliati tibo nyodake pintu kamar satu tibo dake pintu bilik yatim main bau upie Yuliati onde udah sayang joyul onde dangan lade udayul buka lada pintu bilik dalam iko mayuli odai adik udah madah mandanga kato rupo itu tadanga adiknya tibo nyobuka pintu bilik dalam satu tak buka pintu bilik nyopandangi buyuang yatim karma honyo calik bana lapa elo la bangka mato di manangi dalam bilik dalam menanginyo sadang dalam bilik onde udah dengan mana manga menangi dah badan udah kok kanai berang udah di mama manga ndak bertunggu badan Yul ndak bananti Yul pulang noda. Oh mengapa sampai udah seorang menghadapi mama lah jale mama gak pemberang tapi Yul sudah berjanji kok sempat udah berhenti dak bersekolah dan Yuli ya perai pulo nak samo bodoh dawak keduanya yoda. Oh Yul sayang kabake udah yoda Yuli sayang kabake udah mendanga kato dari Yuli nyo ambil tangan di yatim karma nyo ambil tangan ditangisi manitia jatuh ya mato ya pak onde dia kandung Yuliati dia terima kasih dia banyak-banyak yo Yul
Oh elok bana Yulika udah dia elok bana Yulika mokondaknya Yuli nama nolong nak kadape udah doyul oh basikolai Ondak kadape udah doyul basikola ba itu kato badan yatim karma inyo manangi dalam bilik manangi taisa-isa oh baru bakato badan iul apui lalai daya mato ukuran makan bau makan kok mengantuk bau latidu janu dayo dah menangi ju Ojanu dah menangi ju itu kato badan tumayuliati labaranti yatim menangi aye mato sudahnya apui ukuran lapa bau makan malam semalam itu alalati dua sarumanya sakalok lalo oh hari siang pak oh sakalo lalo hari siang dan pagi sepagi itu selesai ganti pakaian oh barang ke inyo nama tiga sarana nak juga mana kan oh sarana nak juga manakan lapai kagadong sekolah oh lapai kagadong sekolah sedang berjalan kok dipandang agak inyo sedang berjalan tumit-tumitan adang-adang mama dahulu adang-adang yatim dahulu kadang-kadang iyul dahuluan tidak ulu mandahulu inyo berjalan tarui juo dek lama lambek di jalan sedang berjalan kok dipandang kain jauh panjang 9 lapuk tajelo di barando panik dek lama di berjalan jauh batam ayoleh oh hampir jauh oh jauh batambah pinyo nak perlu to bilang lama nak guna dia tong lama bana risiko kalau kok dipandang oh agak saja di badan mama lah sampai ke gadwang sekolah sarana nak juga manakan yo pak oh satunya saran anak tadi lah diterima anak juga manakan nyo calik lapor badan Yuliati oh nyo pandang lo lapor jo ijazah buyung yatim karma manggil yang guru nanado serato kepala sekolah oh iyolah hebat utak yatim yo pak iyolah santiang utak anakku sajak mulai masuk sekolah ndak ada bangko anak mangko 7 ndak basuh oh 8-9 isi lapor kok lainnya awak punya anak sampai kalangi disaran Tuhan
Kok lainnya rajin nyorang menyaran kota ado maro malintang pajak wado calon pegawai ba itu kato guru nambanya hola di sini ninyo ditarimo barisu bulie bersikola indak to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana ala babaliknya ketigonyo panek dek lamo di bajalan sampai ke rumah badan mama onaninyo upiak Yuliati nyo tarui ke dalam bilik yatim karma kubalo jawi yatim karma kubalo jawi nyotarui juo bakubalo sadang bakubalo di tengah padang mangecek bayi ibo jo binatang yatim mangecek dangala di jawi tengah padang dak ibo mencari amo hoi ndak kasihan memandangi coiko nasib badan amo tolonglah makan kanyang-kanyang jawi ndak dibilang-bilang lamo hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam onan malam pak semalam itu walala tidur sarumahnya sekalo lalu hari siang tandonyo hari kasih yang badarum bunyi tamiang arang balari otak singko bantuanyo amun ampie katabi matahari nan pagi sepagi itu ala sekolah kaduonyo sekolah kedua nyonya masuk SMP duduk di bangku kelas 1 sedang nyo dalam bersekolah abi hari baganti hari memang jo hebat lah utak yatim baru dalam sekolah SMP duduk di bangku kelas 1 bahasa Inggris santiang bana Honyo pandai bahasa kulit putih Honyo pandai bahasa luar manggil yang guru nambanya anak siapa lakonan santiangko anak sia lakonan sorangko mangko coiko hebat utak anak coiko santiang utak yatim karma guru bertambah sayang you kawan-kawan bertambah sayang di sini nyo imbau pak di badan kepala sekolah onde buyuang si yatim karma yona hodake apa lah badan nang duduk ado nang kapak tanyo kang si yatim apa bertanyo kasih yatim nambah namo tuangku 3 lari itu tu bapak ko badan yatim yona mandang apa nambah tanyo yo pak lamu kecek mengkonyo jawe tasadu-sadu kecek bajawe ko itu pak nang kapak tanyo itu tu mama badan namu pak itu ndak ada doanya bapamu bapak lalamu di maningga mandi lalamu di maningga ambo anak yatim piatu tinggal jo mama yo pak saja kete tinggal jo mama bapak saja kete amona ado ayah jo mane sawakatu mane nyo amil maningga bapak badan ambo laye mane maningga
Oh mangko tinggal pa ambojo mama pai jo mama dari ketik marasai pak kota mamane pa kok tano ado pa ayah jo mande ndak kama makai do pa baju batumbo nak memakai baju batumbo mendanga kato bantu itu baru bakato kepala sekolah onde nak kanduang yatim karma yona kok sempat ang besu nak sekolah kok ndak boleh di badan mama dia lapak menyaran sampai kamanyo sekolah apa sedio menyaran yona badan anjana ragu-ragu bapak senapa kayatim rajin-rajin buyung sekolah boleh tak capai yona kanan bayi hendak to bilang lamo bana selesai mengecek jo apa nyuagi di apa piti balanjo yatim karma balik nak nyolai piti sudah lo diterima babalik buyung yatim karma bajalan talita tailai cokacang menjalang junjung bajalan taita ita talita tai bantu alang menjalang gunung Tuhan bantu alang menjalang gunung hindak dibilang lamo bana dek lamo berjalan sampai ke rumah badan mama Dona ninyo karajo nak berubah kok babalik dari sekolahnya tatap ku balo jawi